Ay po, naman Rodolski. Wala magsali ng guild boy, last slot sa Kuragi to. Pag nawala ng slot, wala na ako kasalanan dun boy. Wala. Ay. Ay, wag tanda. Wag. Uy, maubos pots ko, tanda. Tigil mo yan. Pang, mananalo ba kayo CP2? Panis. Di yung mananalo boy, champion. Ina mo, lahat naman mananalo sa CP to eh. Wala namang matatalo ron. Tanong, mag... Congrats mo namin, bes. Di pwede, ba pwede mag-reg doon? 44 dapat yung member ng guild niya. Para makapag-reg kayo doon. Asa na yung sa Kuragi boy? Ano, game na ba? Bigay niya yung Phoenix po yun, dami oh. Lolo. Game na boy, tara, angat na.
Nasa Discord ko. Low. Angat pa boy. Harap likod. Angat yung Phoenix. Ay, Easy is lang ako pa, ng ano. AP. Tara, pasok mid lahat boy. Wait lang boy. Ay. Okay, pasok lang Midgar. Tang ina mga looter ng city ah. Wait lang, may tinitingnan lang ako. O tara, pinig tayo, Midgar. Ready baba, 3, 2, 1, tara, baba. Angat tar, boy. Angat tar. Okay, angatan niya, boy, angat. Ready, yan naman. Pitable na yun, Gar, ha. Boy, Ang sipa. okay, angat pa. Ready, compress, boy, reso nga, patay. Reso nyo pa, angat lahat. Angat na. Angat pa. Pasok yung ARV, pasok ka rin mga namatay, boy. Dali. O, tara, pitig MH, boy. Ready, baba tayo 3 to, tara baba, low mid lang. Low mid lang, bay. Low mid, gitna lang muna, bay. Ready, papwestuhin nyo muna kalaban, papush natin yan. Ready, kaliwa muna lahat, boy. 3, 2, 1, angat, boy. Macro 1. Pangatin nyo, boy. Gipa, kaliwa pa, wasak na yun. No, ako na yun, angat. Angat, Gar, angat. Ready, harap likod. Harap likod, boy. Yung I7, huwag nyo pa, bay, na. Resto lang pa tayo, recover lang ta. Pasok mid yung mga namatay, bay. Pasok mid. Pasok Midgar. Pasok pa, bay. Compress, boy. Bray, galaw. Tara, pitik. Wala na, nag-image na. Hindi, Tara, inabato 3, ko, inabato. 2, 1, baba. Laser nga, boy. Wag dyan. Laser ta. Andyan yung MP papasok, boy. Laser ta. Pel to, Gar. Pel to. Dali. L2. Ito, angatin nyo na, ready, 1. Pangat agad, boy. Angat. Angatin nyo, Gar. Angatin nyo. Ina mo. Kaya nga, tara, L1 agad, angat. Pwesto L2, harap lang, ha. Walang bababa ng L1, boy. L2 lang muna lahat. L2 lang, walang bababa. Reso pa tayo muna, harap L1 lang, ha. Si Diraso Dali, ako. harapan niya, boy. Makro ko. O, tapakil yung mga hindi na reso, boy. Bango na. Tapakil, wala na. Baba tayo L1, ha. 3. Harap, boy, red 1. Up, gay, palagan niya, Gar. Wala mo na papasok, ha. Gay, palag pa, Gar. Gay, tulak. Gay, pasok na nga, L. Pasok, L. Kapasok lang Phoenix, ha. 8, 7, 6. Tulak box lahat. 5, 4. Phoenix, boy, L1. 3, 2, ready, 1. Itabal na yung Phoenix, Gar. Itabal na. Tulak nyo. Utang ina mo, dali ako. Palag, boy, palag. Lahat. Box nga ay maglaro. Box. Dali, nasa area yung MP, boy. Busin niya yung Phoenix. Pasok lang agad. Bangon na agad, boy. Pasok. Gago, may board nga pala ako. Pasok. Tang ana kaya pala nako-combo. Pasok, boy. Yun, oh. Pasok pa. Pasok pa, boy. O, compress. Tara, pitik tayo, Mishgar. Ready. Harap L2, 3, 2, 1, L2, boy. L2 nga. Ito, nandito. Ano, tulak 1. Pangat pa lang iba, boy. Tulak nyo, pangat pa lang iba. Tulak nyo. Ge, babayin nyo, boy. Tatak mo na yan. Ge, baba. O, balik L2, boy. Dali, balik na. Wala akong vision ng Phoenix, boy. Baka na sa L1. Reso pa tayo. Harap L1, boy. Makro. Pasok yung mga namatay, talaga gapang tayo pababa. 3, 2, gapang, boy. Gapang. Pumitik image yung parte ko. Okay, pasok L, boy. Pasok L. Utang ina mo. Compress mo na, Gar. Wala na naman yung Phoenix, boy. Baka nasa L2 na, ha. Compress. O, yung mga hindi pumitik ng MH, boy. Pitik na, dali. Baba tayo, 3, 2, 1, baba. Baba, boy. Baba. Ito, cut nyo, boy. Low mid lang, wala mo na angat, ha. Cut lang, putang ina mo, nasipa pa ako. Tapal na, boy. Baba na, oh. Tapal. Ready, angat. 3, 2, 1, angat na. Phoenix yun, nasa likod, boy. Ge, palag, diskarte nyo, boy. Diskarte nyo, freestyle nyo. Ge, nasa baba yung Phoenix, sa harapan nyo na. Harapan nyo na. Ge, clash pa dyan. Clash pa. Walang bababa, boy, ha. Baka pumasok yung MP, lalabas tayo. Ge, pasok mid ngayon, mga namatay, boy. Pasok mid. Palagan natin yan. Pasok mid. Wala, lumipat na takot. Palag pa, boy. Bilog lang.
Sorry guys. O, tara, pitik MH ka. Ready. Pitik boy. Wait lang ah. Wait lang. Uy. Putang ina. Huwag niyo sundan niya. Ready. 3, 2, tara baba boy. Angatar. Angatar, angatar, angatar. Huwag kayong mag-elban dyan. Nandiyan yung MP boy ah. Gaya angatin niyo boy. Ready 1. Up. Angat agad boy. Gaya angat, angat, angat. Para umabol yung MP rito. Gaya angat pa, angat pa. Gaya angat pa, angat pa, angat pa, angat pa. Arboy. Walang MH yung iba oh. Dami na agapang gar. Sige pa. Papagar. Ayan na MP. Tapal boy. Tapal, tapal, tapal muna. Ready. Tapal boy ha. Bababayin natin ha. 3, 2, 1. Kaya baba ka, baba ka, baba ka 1. Up to lalaw. Naunahan yung boy. Kaya baba pa. Baba, baba, baba boy. Naunahan yung gago. Sige pa. Babayin nyo. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Pamid kayo boy ha. Wala pa pasok ng R. Kaya pasok medyo mga namatay boy. Bango na. Tulak pa, tulak pa, tulak pa. Pamid, pamid, pamid boy. Pamid, pamid. Pasok medyo mga namatay. Bango na kayo guys. Kaya pasok mid. Papasok yung MP boy ha. Pumasok na. Pumasok boy, lumipat, Lumipat lumipat. na. Okay, compress bilog, compress, compress. Dali, habol tayo doon. Compress bilog gar, compress, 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 compress. Compress pa. O, tara, pitik na image gar. Ready. Ready lang ah. 3, 2, 1, lower lang. Lower lang boy, lower lang. Sakalin nyo lang to. Lower lang muna, lower lang, lower. Lower lang ah. Wait lang boy, magka-clash yan. Okay, lower lang muna. Lower lang muna boy. Lower lang muna ah. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Galang, nakabang yung Phoenix ata sa R2 boy. Lower lang muna boy, wait lang. Lower lang ka rin yung Phoenix oh, gago ay tumulak. Ay na, ready lang, ready, ready, ready. Tangina mo. Trangat tayo, hard right 3 to trangat. Hard right muna boy, 1. Up, kananan nyo muna gar. Gaya nga, tanga, tara Phoenix nasa R2 ha. Gaya pa, box muna, box muna, box muna boy. Compress, na, ready 1. Ah, Phoenix, Phoenix, Phoenix boy, palagan nyo. Gaya, palag pa, pasok ka rin mga namatay. Palag pa yan boy, boost pa sa inyan. Gaya, reso pa tayo boy, pasok ka rin mga namatay gar. Pasok R, pasok R, pasok R. Pasok R. Okay, pasok R. Reso nga patay, boy. Dito na box na, Ang boy. kailangan ayaw pa nga Susundutin lang kayo mo. dyan, boy. Pansinin nyo to, yung trucks, oh. Puking ina mo. Okay pa, compress pa, boy. Sa akin yan. Tara, pitik kayo, Mage Gar. Pitik ta. Ready. Ayun na, sumilip na yung Marcio. Tara, R2, 3 to. Tara, R2, boy. R2. R2. L Phoenix, eh. R2. Okay, R2 pa. Dito lang, wait lang, boy. Wait lang, baka sumunod, Dami nagapang, eh. Tara, baba tayo. 3 to, tara, baba. Gago, patay sila. Okay, baba. L2. Liban, boy. Liban. Ito na, nag-clash na L1 to, Gar. Okay, pwede dumaan medyo ng mga nasa likod, Okay, baba L1, boy. Ito. L1. Ready. L1. Up. Tulak nyo, boy. Tulak. Linis. Nag-SPO nyo iba. Puking, Okay, linis pa, Gar. Linis pa. Pasok L yung mga namatay, boy. L nga lahat. Dali, pitik na kaya, Mace boy. Pitik na, tara, 3, 2, 1, baba, lawar R. Get, tulak nyo. Lawar R, boy, lawar R, Lawar R, boy, patay nyo ato. Lawar R, 3, 2, 1, angat, 1. Up, gago, sino yung nasipa dun, boy? Yun lang, angat, bilis. Nasa likod nyo yung MP, Angat, boy. O, reso patay, boy, tapalagdan, wala bababa. Okay, bababa, boy, madadamay kayo sa bubaba, oh. May splash kayo dyan. Tapa lang. Reso pa tayo, boy. Tapa lang, boy. Kapos MH dito pwede tumulak, boy. Get, wait lang. Babaon lang ako, Gar, Ayun, nareso na pala ako. Compress. Pasok ka rin mga namatay, boy. Pasok R. Dali. O, tara, pitik MH, boy. Baba tayo, 3, 2, 1, mid. Baba. Okay, baba. Tang. Ina mo, wag. Balik. Puking, ina nito. Laser nga, boy. Laser tayo. Wala magpapakat dyan. Laser tayo. Dali. L2 agad. L2. Oh, okay, magpakat, boy. L2 pa, Gar. L2 angat pa ka pala. Tubig. L2 pakapal, boy. Tara, baba. 3, 2, 1, baba na, boy. Baba. Tulak nyo, Gar. Tulak nyo to. Tulak 1. Up. Yung tono po yun nyo. Okay, tulak pa, Gar. Tulak pa. Oh, tapalagdan. Wala bababa dyan. Ready, 1. Up, tapal, boy, Sipahin yung dumudungaw. Puking ina mo. Tangamban. Tanga. Compress, boy. Compress. Macro ko. Dikit. Damage tayo. Pitik nga. Bababayin natin in 3, 2, 1. Baba. 1. Up, babayin nyo, boy. Tulala, oh. Gago na tornado ko na yung kaliwa. Okay, babayin nyo. Babayin nyo pa. Baba, tulak, angat mid. Angat mid. Pasok mid yung mga namatay. Okay, mabulin nyo si Lil Boy. Angatin nyo, boy. Angatin nyo.
Kaya angatin nyo pa, angatin nyo pa, angatin nyo pa. Pasok medyo mga namatay, bay. Dali, dali, dali. Ih, tangina. Trapit MH, bay. Pitek. Ready? 3, 2, 1, tara baba ka, Lawarel. Lawarel, boy, Lawarel, Lawarel. Lawarel, tapa lang ha. Tapa lang muna, Lawarel, boy. Ready, ready lang. Macro ko ha. Angatin natin yung boy. Huwag kayo dyan. Macro ko, macro ko, macro ko, boy. Ready? 3, 2, 1, angat, angat, angat. 1. Angat, boy, angat, boy. Utang, ina mo, angatin nyo, boy. Wasak to, wasak to. Okay, angatin nyo pa. Angat pa, gar, angat pa. Wala naman tayo, reso patay lang. Yung mga manipis lang sa atin namatay, boy. Okay, reso patay, boy, reso patay. Ay na Phoenix ha. Dali, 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 boy. Ba't taas baba kasi kayo? Angat. Angat, gar, angat, angat. Reso patay pa. Compress lang pa para MH, ah. Wala akong vision na MP, boy. Nasa loob. Tara, pitik MH, ga, ready. Pitik, boy. Ready, 3, 2, tara pa, laser. Baba, baba, laser, boy. Baba, laser, baba, laser. Baba, cut nyo, nakakat nyo, 1. Up, cut nyo, Phoenix, gar. Ge, tulak pa, boy. Tulak pa, tulak pa. Utang, ina mo. Tulak nyo, boy. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Lawarar lang, ah. Wala mo naangatan. Nandiyan ba MP, boy? Pasilip Wala, na. wala, wala. Likod, likod, likod. Likod, likod. Palag, likod, boy. Tapon. Push nyo, push nyo, push nyo. Tulak nyo, tulak nyo, likod. Tulak nyo, likod. Tulak nyo. Kaya pala buwaba yung Phoenix ang pota. Ge, palag nyo, boy. Palag pa, palag pa. Lower mid muna. Wala mo naangat, boy. Ge, angat na, angat na. Pasok medyo mga namatay, gar. Meron sa baba, oh. Putang ina na itong tendo ko lang to. Pumasok ng mid yung Yan na, 8, Phoenix. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Palagan nyo ba? Ito mo na. Ge pa, nice one. Palag ba yung mga archer, boy? Fighting nan. Fighting nan. Ge, pasok pa mid, boy. Pareso pa na mapatay. Ge, galaw, galaw, gar. Trabaho muna, boy. Wala na magabal, boy. Sige, sige. Wala mo na kayo scouter ngayon, boy. Pasok mid lahat, boy. Dali, dali, dali. Pasok, pasok pa. Compress pa, compress pa, compress pa. Tara, pitik nga, MH, gar. Pitek, ready, 3, 2, 1, baba, baba, lower. Lower, boy, ah. Wala angat. Lower, lower, lower. Lower lang, lower lang, lower lang. Lower lang, gar. Dito lang, dito lang. Ikot na Arto, iba, boy. Tatakbo na Arto to. Ikot na Arto yung iba, boy. Yung mga gustong umikot dyan. O, tara, Arto lahat, Arto lahat. Laser, boy, laser. Wag, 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 wag. Laser, boy. Laser, boy, laser. Dito lang, gitna lang, boy. Gitna, bilog lang. Bilog nga, bilog nga, bilog nga. Andyan na yung Phoenix, baka salpukin nila eh. Pitik na nga, MH, gar. Pitik na, ready. Pitik na, boy. Pitik na. Dali, dali, pitikan nyo na, boy. O, tara, R1, boy. 3, 2, lower R, lower R, lower R, lower R. Lower R, gar. Lower R, lower R, lower R. Ayaw nila tumulak. Putang, ina. Lower R lang, boy. Tapa lang, gago. Tapa lang, ah. Tapa lang, ready. Tapa lang, boy. Nawala na yung MP, boy. O, tara, angat tayo. 3, 2, tara, angat, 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 boy. Angat muna, box lang, ah. R1 lang, R1 lang, R1 lang. Resto nyo kayo mga namatay. Boy, wala mag-R2. Gago na dyan yung MP, boy. Harap lang. Yan na, ready 1. Up. Okay, boy, sipahin nyo. Tapa lang, ha. Sila papusin nyo, boy. Basag tayo. Boss tayo, boss tayo, boss tayo. Paparemage ako. Kulang image natin, oh. Nasa likod sila, Liel, oh. Ang dami rin nata kalaban nila Banjuro na. Tara, pitik nga image, gar. Phoenix, 8, Phoenix pumasok. 7, 6. Box muna. 5, 4. Box na nga. 3, 2, ready. 1. Pitable na iba, boy. Mga nauna pumasok, oh. Okay pa, boy. Harap lang, Arto, ha. Tumakbo na ata MP, boy. Harap lang, Arto camera, boy. Tangina, ang dami pa rin bawas sa atin, gar. Garap lang. Pasok pa muna, bay. Tumbay mo. Pasok pa muna, pasok pa. Takot yung MPI, tumulak eh. Panis na sak. Pasok par, bay. Hello? Dunkly, pasok par. Tara, compress, bay. Tara, pitik tayo, MH. R2, 3 to, tara, R2. Wala na rito yung mga bading, bay. Kaya R2. Kaya liban agad, bay. Baka na sa L2 to. Liban. Gago, wasak pa sila sa Phoenix, oh. Mga bobo talaga. Kaya, habulin nyo L1, bay. Andiyan lang nag-clash. Eto, wasak pa sila sa Phoenix ang puta. Kung MP na tira dito, nag-espiya na to. Phoenix to eh. Lalaban to, boy. Pasok L yung mga naiwan, boy. Pasok L. Compress pa. Si Tio nyo yung makasama nyo, gar. Ba't ang dami nagapang? Tara, pitik MH, boy. Ready, 3, 2, 1, baba, lower, boy. Wag nga, laser nga. Wag kayo sumilip na R1, boy. Laser nga. R2 tayo. Papasukin na naman ng Phoenix sa R eh. R2 gar, angat agad. Angat R2, boy. Angat. R2 pakapal, boy. Pakapal, ah. In 3, 2, 1, tulak, gar. Tulak nyo.
Tulak nyo, R1 boy, tang, ina mo, 1. Eto, eto, eto. Upcut nyo, boy. Tumakbo agad yung MP ang puta, bading na bading, boy. Gipag, R1 muna, ah. Recover lang, recover. Pabidyo. Recover lang, boy. Tapal, boy, ready. Tapal lang, wala. Compress nga, pitik yung image, garbabay natin yan. Gepitek. Itrito, tara, abol, boy. Abol, angat na mid, cut nyo muna yung baba. Cut. Putang ina mo. Op, gago, huwag ka dumiretso dyan, oy. Ready, 3, 2, 1, angat, gawan. Pangat, boy, angat, kaliwat ka lang, gari, din walang image, oh. Putang ina, mga walang image, boy, angatin nyo. Angat, gar, mga walang image yun, oh. Diba, putang ina, nakakatakbo, wala nang image yung mga bobo. Reso, patay, boy, pass. Nagdan. Harap, harap lang, wala bababa. Harap lang, boy, harap, ready, yan na, kanan, 1, up, kanan makapal, boy. Game, palagpa, pwede na bababa, boy, baka boy, compress, balik na, bitaw Phoenix, papasok MP. Ito na, 8, 7, 6, pitik image, 5, 4, image, boy, 3, 2, ready, 1, up, MP ka, MP, galaw kayo, may image ka, ha. Galaw, boy, huwag kayo pa magputalo dyan. Mga bobo lang yan, puking ina, makukombo ka sa harap ko. Pahabusin nyo pa, boy, pasok lang mid. Pasok lang mid, boy. Ina nyo. Pasok mid. Mga bobo ba kayo, mga puki ng ina nyo. Kakamukha na kayo dyan. Pasok pa mid, Diretso nyo tong epis, boy, kahit di nyo kaparte, oh. O, tara, pitik image, gar. Pitik, boy. Ayos Ready, 3, Wala naman doy. 2, 1, tara, baba. Nagkasabay yata kaya. Lawarar lang muna. Lawarar. Andito Ikaw sila. man na Jo, ah. Pitigan mga Jo. Lawarar muna, boy. Ready, angatin natin yan, ha. Wait lang, gar, ha. Ready, in 3, 2, 1, angat, boy. 1. Pangat, gar, angat. Putang ina mo, na-splash ako. Tendo, gago. Nasa harap na. Angat, boy. Gago, tinornado ko yung kala, masakit. Angat pa, boy. Angat pa, Phoenix R2, harap. Harap, boy. Palag na lang. Hindi ko alam, umikot pala yung Phoenix. Poke ng ina, nagmadali pa ako, boy. Baka na, boy. Wala papasok. Baka na. Tapak mid lahat, boy. Tapak mid, boy. Tara, pasok nga mid, boy. Pasok. Pitik image, ha. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Itabol na, gar. Itabol na. Abusin nyo. Tangina, mga pagkain lang natin itong mga bobo na to, eh. Putang ina, namamalag pa kayo, mga tanga kayo. Abusin nyo, gar. Harap, agdan, boy. Agdan. Ready, 1. Up. Agdan, gar. Agdan. Palagpa, agdan, boy. Tangina, latag pa HK. Palagpa, gar. Palagpa, boy. Palag. Ready, compress bilog. Compress. Pasok mid lang, mga namatay, ha. Pasok mid, boy. Papalagan pa natin yan. Kahit 3 beses pa pumasok yung MP na yan. Puki ng inang yan. Wala, Nag-LMP saya. lumiko ng L, tang ina, natakot. Linis muna. Pasok mid pala, pasok mid yung mga namatay, boy. Pasok mid. Tang ina, kahit sa beses pa umanli ang mga bobo na yan. Pasok mid pa, boy. Kasi tayo mga doy. Ayun na. Atarpitig image, gar. Ready, 3, 2, 1, baba, boy. Baba, Lowerel. Compress lang, pupush natin na ipupush to. Compress lang, macro ko muna. Ready, in 3, 2, 1, angat, boy. Angat, 1. Pangat, gar. Kaya angat, sipahin nyo na sa gitna. Angat pa. Busuin nyo yan, boy. Putang ina, yung iba pinapauna kami, kawawa. Reso patay nga. Kaya angat, pasok kayo yung mga di marareso, boy. Bangon na kayo. Bangon na agad, boy. Pasok L. Pasok L. Tara, pitik image, gar. Ready, 3, 2, 1, baba. Ano nangyari, Banjo? Kaya pa ba? Low mid lang. Wait lang, ha. Low mid lang, boy. Wala mo nang gagalaw, ha. Balik nga ng L. Balik L. Angat L, boy. Makakat kayo dyan, ha. Putang ina. Balik L, boy. Sabi ko kasi low mid lang, eh. Wala akong vision ng Phoenix, boy. Tapal nga. Putang ina mo. Tapal, boy. Ready. Tara, trito. Tara, baba, boy. Diba tayo sa ano naliguran doon? Baba. Tulak nyo. Clashing, oh. Tulak nyo pa. Tulak pa. Sa mid party ni Lil Boy, angat nga mid, pasok mid yung mga namatay, boy. Tinatrade ko na yan, Otits. Okay, patay mo, Otits. Na-trade ko na yan, Otits. Sayang. Akin yan, doy. Pasok mid, boy. Pasok mid pa.
Sa ano naipit dun, boy. Bilis kilos, Gar, para di kayo makat. O, pitik MH. Tangina mo, may Ito. mga looter ng city ang puta. Ayun o, yung Oo. class o, pukin ang ina mo. Pilin. Kitang-kita ka, boy. Ready, 3 to tara baba, lower L, boy. Puking inang yan. Lower L, lower L, lower L. Ready, 3, 2, 1, angat, Gar, 1. Pangatin nyo, boy, angat, angat, angat. Angat, boy, angat, angat, angat. Angat, pangat, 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 angat. Para di kayo malikuran, angat agad. Angat. Angat, boy, angat. Compress L lang, boy. L lang, bro, L lang. Tapalagdan, Ayun boy. naman, Yun bro. na pala. Tapalagdan, boy. Tapal. Reso patay, boy. Wait lang, papaisang image ako. Bullying ka yan. Compress. Compress, boy. O, tara, pitik image, Gar. Pitik. Ready. 3 to try. L2, boy. L2, gago. Umangat na eh. L2 na, Gar. Nice one. Ina, andun si Ayok, boy. Pamid, Gar. Pamid, boy. Ge, parto, boy. Parto, ah. Laser Pop, sila. laser. Tulak, one. Up, tulak nyo, laser, Gar. Putang ina, nagtitira ba kayo mga bobo? Tulak nyo, boy. Tang ina nyo, titira ba kayo mga tanga? Tulak nyo pa, tulak nyo pa, Gar. Phoenix Tulak, para pa. RRR. Phoenix, boy, palag. Ba't boba kayo? Palag, tulak, boy. Tulak nyo, Gar. Tulak nyo. Game, palag. Gago kayo, busin yan, boy. Palag pa, boy. O, balik kayo, laser nga, mamalag, boy. Laser nga. Asa pumasok, MP, boy? Laser. Par Mid, tayo, mid. par. Par, boy, angatar. Pasok ka rin yung mga namatay. Angatar. Bilis. Gago na dyan na sa mid yung MP, Gar. Putang ina niya, lumipad kayo, boy. Kung kaya niyo lumipad, bala kayo dyan. Makakat na naman kayo, pokeng ina. Sabi ko na, nasa mid yung MP, ha? Pasok arpa. Ayun, patay na naman si Yelo. Nice one. Putang ina. Pitik image, Gar. Ready, 3, 2, tara, baba nga. Tulak nyo ka to, laser, boy. Gaya, baba. Tulak nyo, laser. Cut nyo to. Gaya, laser pa, boy. Gaya, tulak. Abulin nyo, L2. L2, Gar, lower L2 lang. Sige, L2 lang. Clash nyo, no? Putang ina, nakakatakbo nyo. Patay na naman kayo. Mga bobo talaga, gaya. Hanggang L1 tayo magkita-kita, boy. Gaya, habol lang. Putang ina mo, ulo, naka-tornado ko, nasipa pa rin ako, boy. Gaya, tulak pa, L1. Bangon na kayo, boy, ha? Huwag na magantay na reso, pasok L yung mga namatay. Pasok L, boy. Pasok L, Gar. Pasok L, Pagar. Pasok L, Pagar. Tara, pitig image, boy. Ano, ba? Ayun, Rito, putang tara, baba nga, grabe. low mid. Cut nyo to, one. Low mid lang, low mid lang, ha? Walang susunod sa macro ko, boy. Low mid lang. Ready lang, boy. Sisilipin tayo, boy, ha? Ready, low mid, angat tayo, mid, 3, 2, 1, tulak, MP, boy, 1. Up, tulak nyo, Gar. Pukin ang ina nyo, na tornado ko na, wasak na yan. Dali, angat, boy. Malilit yung Phoenix, nag-arto yun. O, ready, pangat pa, boy. O, tapalagdan. Pasok medyo mga namatay. Reso, na. Tapal, boy, 1. Up, tapal, boy, tapal. Nice one. Pukin ang ina mo. Gipa, tapal pa. Compress, bilog. Bitaw, Phoenix. Bilog, boy. Pasok medyo mga namatay, boy. Dali, papasok yung MP, boy. Compress, bilog. Kompresan nyo. Diba, ina, lipat sila ng elo. Putang ina nyo. Takot. Kahit 5 ikaw pa, boy. Pasok, Midgar. Tara, pitig image, Gar. Ready. In 3, 2, 1, baba, laser, boy. Laser, ha? Puta na, wag nyo unahan nyo command, boy. Laser tayo. Laser. L2 tayo, L2. L2, Gar. L2, pakapala. Nakita mo tayo na MP, pakapalan, boy. Ready, 3, 2, tara, L1, boy. Ina na palaban na dyan. Nasa mid. Baba sila, boy. Sinisilip niya kasi, Gar, Kaya baba, mid. Nasa par, diretso, ha? Diretso nyo, boy. Tulak, Angat tayo, 3, 2, 1, angat, boy. Angat. Pasok ka rin mga namatay, boy. Gipa, linis pa. Pasok ka rin mga namatay, boy. Angat, boy. Angat yung mga nareso sa baba. Dali. Sige lang. Tara, pitik MH, Gar. Ready. 3, 2, 1, tara, baba. Laser bilog lang, ha? Papal muna laser bilog, boy. Papal laser bilog, ha? Dyan lang kayo, boy. Papal kayo, silip kayo L1, ha? Bilog lang, boy. Huwag yung sumunod sa akin, puking ina mo, L1 sila patrol. saya.
L1. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Andyan lang, trap nyo lang dyan, boy. Harapan nyo lang dyan. Pushing na. Eh, pushing na sila. Harapan nyo lang. Ah. Harapan nyo lang, harapan nyo lang. Mahipit yan, ipapasok yung Phoenix, boy. O, tara, 3, 2, 1, tulak, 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 MP, boy. Ready, 1. Up, tulak nyo, gar, tulak nyo. Huwag kayo magpauna, boy. Wala magtitira back, tulak nyo. Nasa L1 yung Phoenix, ha? May idea na kayo. Tapa lang, lower L. Ano, Gar1? O, angatel. Nag-Gar1 pala. Pasok L yung mga namatay, boy. Dali. Ayun na, ayun na. Harap, Likod, ready, likod. Oo, Gar. up. Harapan nyo, boy. Yun po. Okay, palag pa, boy. Pasok L lang yung mga namatay, ha? Busto. Okay pa, sino? O yung Q, solid niya, boy. Wala akong slot, boy. Boy, Oh, boy. bilang box, boy. 8, 7, 6, box, boy. 5, 4, 3, 2, box. Ready, 1. Up, boy, box. Box, boy, box. Sarap kayo sa box, boy. MP rito. Box, gar. Bitaw sa hagdan. Box, gar. Uy. Phoenix pa, 8, 7, 6, pasok L. 5, 4, 3, 2, box lahat. Ready, 1. Pita mo lang Phoenix, boy. Pasok L lang yung mga namatay, boy. Ritsu Okay, Liel sa Gedli, ah. Pasok L, boy. Pasok L. Sali nyo nga yung Q, boy. Wala akong slot, boy. Okay, pasok L. Pasok L, gi. Alian, boy. Pasok L. Okay, pasok L pa, boy. Bilangan yung sarili nyo, ha? Si Liel, boy. Nasa L2 side, ha? Eh, nakita na ni Banjo. Inahabol na nila. Okay pa, boy. Pasok L pa, boy. Pasok L pa. Compress. Wala nang hahabol. Huwag nyo nahabulin yan. Dali. Dito na, dikit na, boy. O, tara, pitik kayo, Miss Gar. Pitik, boy. In 3, tara, baba. Laser ulit. Ganun lang. Laser nga ulit, boy. Laser, bilog lang, ha? Bilog lang, Gar. Puta na. Arto na, boy. Arto, boy. Angat, agad, 1. Up. Ge pa, boy. Naunahan. Angat, Arto, boy. Ge, kahit medyo late na, palag pa yan. Mahaba rin butot nila, oh. Palag nyo. Tulak nyo, R1, boy. Ge, tulak pa. Patay sila, Banjo. Gago. Patay City ko, nila boy. Liel to. Pasok ka rin mga namatay, boy. Doon Ayun, na kayo auto, ah. mag-Gar. Ay, likuran. Dali. Harap, Tumakot ka, Day. boy. Pan. Harap. Huwag na kayo sana mag-bobs dyan, bes. Naabot dito. Gago. Harap, Yung boy. mga Ready, kasi, pasok Day. ka rin mga namatay, 1. Up. Palag, boy. Papasok, 8, 7, 6, 5, 4, MP2, ha? 3, 2, ready, 1. Up, MP, boy. Itabol na yan. Ge, palagan nyo, Gar. Pasok lang, R. Ge, pasok lang, R, boy. Sali nyo yung party yung boy. Wala na ba may slot dyan? Ge, palag pa, Gar. Palag pa, boy. Dito, sanay. Palag pa, boy. Uy, box, boy. Gago, Box, pumalagay, boy. Phoenix pa, oh. Tapak nga muna yung mga namatay, boy. Sige, pasok na. Ako, patay ako. Pasok na, boy. Pasok. Phoenix na lang yan, boy, ha. Takin na, inahan lang. Ayusin nyo, Gar. Sige pa, palag pa, boy. Bilangan yung sarili nyo, boy. Panisay nyo sa Lian to, Gar. Sige pa, palag pa, boy. Mga bobo yung mga yan. Paano mananalo yung mga yan? Sige pa, linis pa, boy. Pasok lang, R, boy. Pasok lang, ha. Box pa, boy. Ayan po, pasok ulit yung mga bobong MP, boy. Anli pagkain yan, boy. Putang ina, tsaka lang pagtatanto niyan pag may bukol na silang lahat. Diba? Di nila kinaya, puking ina. Yung si Anton, puking ina mo, Anton, ginagawa mo. Tang ina ka. Compress, R, boy. Compress. Dali, pitik nga, MH Gar. Pitik, boy, ready. Pitik, boy. 3, tara, baba. Pasok L na lang yung nasa labas, boy. Dali, lower L muna. Lower L. Lower L, boy, lower L. Lower L, Gar. Lower L, dito lang. Flashing Dito, na. tara, angat na, 1. Up. Angat, boy. Hinahanap ko agad si Lele. Linis pa, boy. Pasok L, compress nga, L, boy. Compress pa, Gar. Macro ka, tara, pitik tayo, MH. Ready, 3, tara, baba pa, laser, boy. Dali. Lower R na. Lower R, macro ko lang, wala mo na sisilip. Gago, sinilip niya na. 3, angat na, ready, 1. Pukin ang ina mo, binahay na sila ng Phoenix, Gar. Angat pa, boy. Linis na, box. Linis pa, boy. Linis pa, Arto Lielo. Arto nga, pabol nga. Bilis manakbo na ito, pukin ang ina mo. Balik R1, boy. Salbungin nyo sa mid, boy. Laser, doon tatakbo yun. Compress nga, R1, boy. Tara, pitik damage, boy. Ready, bababa tayo. 3, 2, 1, baba. Laser, boy.
Dali, dali, dali. Angat L. L tayo, boy. 7, 6, 5, 4. Itabula tayo ba dito? Itabula, boy. Okay, banata nyo. Angat, boy. Angat pa, boy. Angat, gar. Okay, angat na, gar. Angat. Reso pa tayo. Okay, angat pa. Reso pa tayo, boy. Silil, nasa baba, no. Pukin ang inang bilis naman ng boy. Dali. Angat L. Tapos tayo sa Phoenix, boy, ha. Pag natagalan to, nasa L2 na yan. Pasok L. Lima na matay, boy. Pasok L pa, boy. Tara, pitik MH. Ready, rap L2. 3, 2, 1, L2 nga. L2, boy. Nauna naman kayo sa baba, gar. Ito, sabi sa inyo, yung Phoenix, oh. L2. Pakapal muna, boy. Bababay natin yan, ha. In 3, 2, 1, baba. Tulak 1. Up, tulak nyo, gar. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Diyan lang, ha. Lower L2 lang mag-clash, boy. Lower L2. Baba lahat, lower L2, boy. Gipa, harap mid, boy. Ready. Harap 1. Up, galing mid laser, boy. Palag na. Putang ina, kasi sabi ko lower L2 lang, nasa bilog na kayo. Paano kayo makaka-ready, boy? Titigas na ang ulo nyo. Tapak L, boy. Sana sama-sama kayo doon. Tapak L, boy. 3 to, tara, pasok L, boy. Pasok L, dali. 8, 7, 6, pitik MH, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Itabol na kayo dyan, boy. Tang ina mo. Galaw-galaw, boy. May MH kayo, ha. Palag pa, boy. Palag pa. Phoenix para pagdan, boy. Ready, 1. Up. Palag pa, pasok pa L. Okay, pasok L yung mga namatay, boy. Pasok L, palag. Okay, pasok L pa. Wala mo na mag-MH, boy, ha. Okay, palag pa. Box lang kayo maglaro. Box lang, boy, para makita nyo yung mga archer. Max range nyo lang. Huwag kayo kanya-kanyang bitaw ng skill, boy. Okay, L. Pasok L. Boost na. Pasok L. Pabiya, dyan. Wala ata may slot, boy. Wala ba may slot? Pag walang may slot, boy, wala tayong magagawa dyan. Huwag mo ipilit, boy. Pitik MH, gar. Ayun, oh, kanina pa sumasali yung Q. Pa lang. Wala naman sa nurse. Dito na. Wait lang, boy, ah. Tara, tulak, boy. Tulak nga. Wala ako sa ulo. Tulak ka ron, boy. Okay, tulak nga, Ruan, gar. Tulak. Mag-ESP na to mga to. Tulak na, boy. Tulak. Linis, boy. Pasok ka rin yung mga naiwan, boy. Hindi, yelo. Patay na, boy. Pasok ka lahat, boy. Mga namatay. Tara, pitik MH, boy. Ready, baba tayo. Angat mid, 3 to. Tara, baba. Angat agad mid, boy. Angat. Angat, gar. 8, 7, 6. Lutan nyo, boy. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na iba dyan, gar. Tang ina mo. Sabay yung mga bobo. Compress mid, gar. Ready, bababa tayo. Wait lang, 3 to. Tara, low mid lang, boy. Low mid lang. Harap L, boy. 3 to. Tara, angat L, boy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na, boy. Okay, busin nyo. Pukin ang ina nyo. Okay, takbo pa. Linis, gar. Linis. Reso agad patay, ha. Reso agad. Ulit natin yung puking ina mga yan, eh. Angat agad, boy. Makakat kayo ni Lelo. Nandun sa baba. Walang bababa, boy. Compress, dali. Pitik agad, damage, gar. Pitik. Tapal nga, ready, 1. Paangat to, boy. Angat to. Kami nakapasok na. Tapalan nyo, boy. Tapalan nyo. Okay, baba nga, baba. Baba, gar. Baba lahat. Baba lang, wala magmimid, ha. Balik na. Nandiyan na ako si boy. Balik L. Ang sabi? Balik L. Pasok L, mga namatay. Bilis. Pasok L, boy. Pasok L pa. Wala, inarang tayo ng Phoenix, sayang. Pitik nga, MH, gar. Pitik. Ready, L to nga. Ay, wag. 3 to, tara, baba, low mid, boy. Baba, low mid, gar. Low mid. Ito. Low mid lang, umangat. Tara, laser, boy. Laser. Wag na magpakat dyan. Tangina, makakat na naman kayo. Laser, boy. Okay nang inang hilig yung dumungaw kasi, boy. Laser lang, ah. Kailangan harap lang, boy. Phoenix Wait R lang, ah. saya. R1. Oo.
Gilang, gilang. Ayun na, bababa na R1 yung Phoenix boy. Laser lang muna boy. Pag bumush yung Phoenix boy, walang tutulak ha, tapa lang. Ready boy, compress, papapitik ka yung miss ko, pitik. Pitik guard, 3, 2, attra pa midway boy, mid pa R. Mid pa R boy, ready na naman. Up, tang ina mo, corner na kayo, saan kayo pupunta ngayon? Tanga, puro ka lang uso, wala kang utak. Tulak yung pair boy. Tulak pa, Phoenix pa boy. Tulak pa, Phoenix pa gar. Phoenix pa, palag pa boy. Spread ka ba, nakakalat sila. Lower R lang, wala mo na angat ng R boy. Lower R lang, lower R. Bangon yung mga namatay boy, bangon. Tapak R lang. Tapak R lang, lower R muna. Tapak R lang boy. Oh. Pasok R, angat R lahat. Pasok R, angat R lahat. Pasok R. Angat R lahat boy. Dali. Dayel ah. O, tara pitig MH gar. Saraysa niya lang boy. Ready 3, kontra baba, laser ulit. Ganun na ulit gar, trap lang, laser lang muna. Laser boy, tokat nyo, lower L. Tulak nyo, angat to L, nag-class na boy. Angat pa L boy. Angat pa L. Putang ina, wasak sila sa Phoenix ang pota. Katangahan talaga po, kinangina nyo. 44 laban sa 70 plus ang puta, tanga. 52 laban sa 72, lamang sila ng 20, ubus sila. Bo. O tara, pitik MH gar, pitik boy. O tara, 3 to tara baba, laser ulit boy. Laser. Uy, laser boy. Pukin na nga naman yung sundan niyang archer gar, nakabukod lang naman dyan, R2. R2 boy, R2 tayo, R2 boy. Bilis. Tara, 3, 2, 1, baba. Tulak boy. Tulak, binabaan na sila. Ito, tulak niya, 1. Up, tulak niya gar. Nakaharap yan sa hagdan boy. Tulak niya pa. Tang ina mo, na-counter pa. Tulak gar. Tapalagdan. Tapal, ready 1. Up. Dali. Tapal boy. Palag pa. Pasok arag. Wag na. Pumasok boy. Wag na. Palag na lang. Phoenix na. Tapak R lang. Tapak R pa. O tara, 3 ito. Tara, pasok boy. Pasok boy. Palagay niya yung mga boy. Dito tayo sa box maglaro gar. Nandito na yung mga backup nyo. Compress pa gar. Ha? O tara, pitik MH gar. Ready. R2, 3 to tara, R2 boy. R2. Tonto na daw alis. Bago pa ni sila boy. Baba. Liban gar. Kala ko nasa main wave na yan. Mid. Oo boy. Laser. Harap lang. Bilog lang. Ayun na, tapal 1. Up. Wala. Ang ano, Palag tuloy nyo na gar. ako. Palag nyo boy. Palag pa. Tulak nyo. Hanggang lower L2 boy ah. Gipa. Angat L2 boy. Rapel 1-1. Ah, Phoenix gar. Phoenix. Putang ina mo, na-cancel yung makakasi ko. Palag na lang boy. Palag pa gar. Palag pa boy. Palag pa. Angat L2 nga lahat boy. Angat. Wala na dyan may kita sa Tara, baba. pasok na yan. Pasok. Tapakin lang. Wag. Pumasok boy. Wag. Tapakin lang boy. Tapakin lang. Tapakin lang muna boy. Pa. In 3, 2, tara, pasok nga. Dali. 8, 7, 6, 5, 4. Pitik MH boy. 3. Habol kayo, 3. 2, habol boy. Wag. Balik box boy. Lubog na kayo. Lubog box. Unahin yung Phoenix boy. Di ko na bilangan to ah. Lubog box. Di ko na bilangan yung Phoenix boy. Patulakan nyo yung pigar. Lubog box gar. Yung Phoenix boy. Yung Phoenix gar. Ready. Tapal L2 boy ah. Yung MP na sa L2 ah. Tapal lang boy. O tara nga tayo, 3. 2 na L2 nga. Tulak nyo L2 gar. Tulak L2 boy. Tulak. Kanan side kayo mag-push. Ready 1. Up. Tulak nyo gar. Tulak gar. Tulak boy. Tulak yung mga nauna boy. Tumula kayo. Huwag kayo magtira back boy. Dali. L2 lahat ha. L2 pare sa patay. L2 boy. Harap likod. L2 boy. Compress gar. Harap likod. Ready 1. Up. Palagan yung Phoenix gar. Palag pa. Bawas na lang. Wala nang papasok ha. Palag pa boy. Palag pa gar. Palag pa boy. Palag pa. Ready. Yung mga nabuhay boy. Takbo na kayo ng mid. Nandiyan ako si boy. Tapak L nga muna lahat boy. No, naklas na namin Phoenix eh. Tapak L boy. Wait lang.
In 3, 2, 1, pasok L nga, boy. Pasok L, wala na yun. Bobe, pasok L, dito lang muna, wala mo na pipitik na MH. Kompletuhin nyo muna parte nyo. Parte ko din nagkakasabay ah. Okay nang ina, para kayo may sariling command boy ah. Gago na reso ako sa loob. Pasok L boy. Gilang, nasa L2MP ah. Trapitik nga MH gar. Ready, baba tayo laser ah. In 3, tara laser boy. Laser. Dali, dito sila oh. Tulak nyo, bilog, Pel to boy. Pel to boy. Tang ina bagay, tulak ka L1 boy, L1 gar. Gaya tulak. Tang ina ni Marsing, haba ng uso. Habulin nyo, cut nyo boy, habol to, mabay MH natin ha. Gaya cut nyo boy, cut nyo pa, nice one. Gaya angat mid boy, angat, di makakatapal to. Angat, gaya na-tornado ko yung kalam boy. Gaya pa, angatin nyo gar. Puki ng ina nyo, takbo kayo ng takbo, mga bobo ba kayo? Puki ng ina, angatin nyo gar. O tapalagdan boy, pasok medyo mga namatay. Bako na agad, huwag magantay na reso boy. Yan na Phoenix. Tapal boy, kaliwa, tapal, ready, one. Up, tapal mid boy. Hello? Gipa, tapal lang, wala bababa boy ha, papasok MP. Already, compress bilog, 8, 7, 6, pitik MH boy, 5, 4, Cancel 3, din. 2, ready, 1. Up, gaya palag boy, MP, tabol na gar. Palag pa boy. Putang ina, basta ayaw. Gaya palag, labas na FS boy, di ata kaya. Palag. Yung mga bagong pasok boy, labas na. Tapak mid Tangina nga. ba, naabutan pa ako sa labas. Gago. Tangina. Sipa. Tapak mid boy. 3, 2, antra pasok ka. Dali, pitik MH ha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, kaliwa makapal boy ha. Uy, gago kumalat kayo boy. Gago, one target kayo dyan sa gitna. May image kayo ha. Palag ba, palawagin nyo tindihin yung Phoenix boy. Kaya entrance ka palag boy. Entrance side, ready ra Phoenix 1. Up. Kaya palag na lang, palag. Labas na yung mga kalabas gar. Ang inahin nyo kumalat boy. Kinokompleto nyo pa yung buffs nyo gar. Yun lang. O, tapak L boy, tapak L. Kaya bulin natin, tapak L gar. Ready, 3, 2, tara, pasok nga boy. Pitik ulit MH, meron na, 8, 7, 6, 5. Habol tayo, 3, 2, 1, tara, push boy. Push, cut nyo muna to. L2 kalati lang ha. Kalati lang boy. Kalati lang, yung makakat lang. Ready, pakapal macro ko. Ready, in 3, 2, 1, tulak boy, tulak 1. Up, tulak nyo gar, tulak nyo. Tulak gar, tulak. Ge, tulak, L2 lahat, L2. Nasa likod yun ay Phoenix, harap likod. Harap likod boy. Harap 1. Ah, palag pa. Ge, palag. Oh, wala na papasok boy, bako na. Ge, tapakil ulit. Tapakil boy, tapakil. Tangina mo, bullying ko, ay gago ka ba. Tapakil boy. Tara, in 3, 2, tara, pasok boy. Pitik ulit sa meron ha. 8, 7, 6, 5, 4, box boy ha, 3, 2, ready, 1, up, galaw kayo gar, may miss kayo, galaw kayo, galaw gar, para hindi kayo isang target dyan, kaya linis pa gar, linis pa yung mga archer boy sa gilid-gilid ha, kaya linis pa boy, linis pa, pasok L, okay nang ina nyo, okay. O, tara, pitik MH gar. Ready baba, 3, 2, 1, tara baba boy. Angat bid boy. Angat bid. Hitable na to, ready, 1. Hitable na iba dyan gar. Yung iba hindi pa. Tutukan nyo na galaw. Gipa, linis boy, linis. Linis pa gar, angat agad boy. Ready, tapal na agdan. Bitaw boy, 1. Up, agdan gar, agdan boy. Agdan pa. Palag pa boy. Pasok agad mid yung mga namatay. Walang bababa gar ha, walang bababa. O, compress bilog. Papasok MP boy, pasok mid agad. Dali, oh. Lipat sila, poking. Ina nyo, ha. Pasok mid pa, boy. Takot, pukin ng ina. Puro ka lang kasing uso. Pukin ng ina mo, Biscuit mga o buhay pa. kababayan. Compress bilog, boy. O, tara, pitig MH, gar. Ready, tagos tayo, laser, ha. 3, 2, tara, laser, boy. Laser, gar, laser. Tangin na. Laser, boy, laser. Okay, liban, boy. L2, boy, L2. Balik tayo ha, 3 to tara, balik na. Ang dami nakakat, puking ina.
Balik boy, ano yan? Alam na kung nakasunod tayo boy. Balik nga, balik nga, balik nga, balik nga. Angat mid, ito, cut nyo boy. Lower mid lang, low mid lang. Tapal, ano, Arboy, nandiyan na Phoenix, ipit tayo. Tapal, palag na lang, Gar. Gaya, palag pa boy. Ayan na, baba na MP ah. Gaya, palag pa boy. Putang inang yan. Ang dami nakakatam, puta. Yung Ano range ba yun? party yata yun, Walang pre. MH boy. Pag wala kayong MH, wag na kayong mabul sa takbuhan boy. Abang na lang kayo sa entrance. Tapak mid nga lahat. Tara, 3, 2, tara, pasok mid boy. Pasok mid boy. Pasok mid Agar. Compress bilog. Kasi tayo mga day. O, tara, pitig MH. Putang Kasi ina, tayo, say. nilutan ako ni Nami dyan, boy. Puki ng inang yan. Kawawa sa inyo, Gar. Puki ng ina nyo. Mga wala ba kayong city, boy? Eto, bibigyan ko kayo. Puki ng ina nyo. Kunin nyo. Ayan, putang ina nyo. Oh, city, oh. Din loot Lutin kayo nyo. ng loot. Putang ina kayo. Lutin nyo. Ayaw nyo? Lutin nyo, bes. Inang yan. Ang nag-war, walang city ang puta. Yung Mio, binibigay kayo. Ang pitig nga MH, boy. Okay. Tara, Triton. Tara, baba. Parto. Par. Tulak niya, Arboy. Arboy, arar, gago! Sumunod sila sa akin, Gar. Angat, Arboy. Arto. Laser. Mid nag-flash side. Okay, babayin nyo na, boy. Wala na. Puking Nag-SP ina na. kasi nito. Sino ba mga walang city sa inyo, boy? Puking ang ina nyo. Bibigyan ko kayo ng city. At ngayon to lahat. Tangina, loot kayo ng loot eh. Pinapahirapan nyo yung dropper eh. Bis na nakakagalaw na eh. Pitig nga MH boy, pitig. Ready, baba L1, 3, 2, 1, baba L1, Gar. Baba, boy. Baba. Tulak nyo, ready, 1. Up, cut nyo, boy. Cut nyo. Putang ina. Cut nyo, ge, habol, boy. Habol. Ge, baba. Low mid lang, ah. Low mid lang. Tapa lang, Phoenix, boy. Tapa lang, walang pupush. Tapa lang, bababa yung MP, boy. Ge, tapa lang. Ge, nice yung pa-laser nyo. Ge, MP, baba na, boy, 1. Up. Ge, papalag pa, boy. Tulak nyo, laser, boy. Ge, tulak pa. Pasok mid yung mga namatay, boy. Angat mid. Ge, angat mid, boy. Angat na. Press yung image nyo. Angat mid. Pasok mid yung mga namatay. Pasok mid, boy. O, tara, pitig image. Ready, 3, 2, tara, baba. Wala ako. Boy, par, boy. Par. Angat na, boy. Angat na, boy. Ready. Yan na, 1. Up. Angatar. Tapalikod, ah. Tapalikod, boy. Angat pa, boy. Reso patay nga. Pasok ka rin mga namatay. Pasok tapalan nyo lang, boy. Tapal, boy. Tapal. O, compress lang, makro ko. Compress lang, pasok arpa. Mayan tayo pumunta, boy. Tapal, boy, ready. 1. Up. Potang, ina nyo. Compress ka. Papapitik ka MH, boy. O, tara, pitik ka MH, Gar. Nag-mid ulit saya. Ready. Arto, boy. 3 to tara. Arto, boy. Umangat na mid. Balik. Baba. Umangat ng mid. Baba, boy. Hindi umangat na mid yun. Nandun Phoenix eh. Mag-L1 yun. Tara, baba. Laser, boy. Laser, Gar. Laser. Nasa mid yung Phoenix, oh. Hindi nakangat yan dyan. Sana nag-clash yan. Dito lang. Laser lang, boy. Bilog lang, ah. Huwag nyo sundan yung mga ano. Bilog lang. Okay, bilog lang, boy. Wait lang. Diyan lang sa bilog. Ready. Compress ka. Pitik na MH, boy. Harap L2. Ready, 3, 2, tara. Tulak nga. Bilog. Lower L2 lang. Walang angat, ah. Lower L2. Angat na nga. Ay, wag. Okay, wag. Balik, boy. Bilog lang, boy. May ipit. Dito lang tayo, bilog, boy. R3 nga tayo, boy. 3 to R3.
R3 boy, angat tayo high flat boy. R3 boy. Angat tayo high flat, puki ng ina nyo. High flat gar. Dito lang boy, macro ko lang, ready. Gitna nga, gitna boy. Gitna gar, compress pitik MH boy. O tara baba, L3 boy, 3, 2, 1, gaya baba, L2 class yan, L2. Tulak nyo boy. Ito nag-flash, to yan, L2. Gaya, tulak pa. Kinakabol ko kala ano. Sa Archer. Di ata nila nakikita. Oh. Pasok L yung mga namatay boy. Kita tayo L1. Ha? Compress pa. Tara pitik tayo Misgar. Ready baba tayo. 3, 2, 1 baba boy. Diretso angat mid to ha. Gaya angatin nyo gar. Angat boy. Ready 1. Up tulak gar. Patay nasipa agad ako. Gaya angat pa boy. Wala na makasiyan boy. Angat. Ready. Tapal na hagdan. Hagdan na. Ready 1. Hagdan na boy. Bitaw na dyan boy. Tinulak nyo pa hanggang entrance talaga. Puki ng ina. Ang nagbabas Kailangan simot na simot boy. Wala ako, Puki ng ina nyo. Puki ng ina palabas na yung kalaban. Inahabol pa hanggang entrance ang puta. Yeesh. Tapang mid nga boy. 3, 2, tara pasok. Dali 8, 7, MH 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, naglabasan na yung mata ko. Okay, sipahin nyo. Linis pa boy. Baka sinusundot na ni Lela. Compress mid pa gar. Okay, compress mid pa boy. Compress mid gar. Pasok mid pa yung mga namatay. Marami pang SG sa labas oh. Pasok mid boy. Yung Sakura tsaka yung Kal-El nasa nurse. Walang party yun boy. O tara, pitik Emish gar. Ready, 3, 2, 1, baba boy. Baba, L. Tulak L boy. Tulak, wap, lower L lang, ready. Lower L lang boy, angat tayo si Lelo. 3, 2, 1, angat boy, 1. Pangatin nyo gar, angat boy, angat. Angat gar, inaangat boy, angat. Sipa gitna gay, na tornado ko na yung gitna, wala lang follow up boy. Angat pa gar, angat pa, tapalagdan na. Ready, 1. Pag masyado malayo, habol, loads, pukin na may kalaban tayo sa likod. Palagpa, bes. Palagpa. Wala bababa, boy. Papasok na ngayon yung mga namatay. Pasok, bilis. Na yung OC, papasok na ng elo. Pasok pa, boy. Pasok pa. Okay, pasok pa, el, boy. Tara, pitik MH. Tara, L2, 3 to, tara, L2, boy. Liban. Gago, R1 clash to. Baba nga mid, boy. Ito, nasa R2 ata, oh. Okay, R1 to. R1 na. Lower R nga muna. Lower R muna, ready. In 3, 2, 1, angat, boy, 1. Angat gar, angat, boy. Okay, angat pa, boy. Angat pa, linis. Pasok ka rin mga namatay. Tara, pitik Emish gar. Pitik, ready baba. 3, 2, 1, baba. Low mid, boy. Low mid lang, boy. Low mid lang. Ready, babalik tayo, Ara. 3, tara, balik, boy. 8, 7, 6, 5, 4. Lutan nyo, boy. 3, 2, ready. 1. Up. Kainin nyo to. Pukin na nag-espion yung mga tango. Pukin na nyo. Patayin nyo, boy. Gay, linis pa, boy. Angatar, boy. Wala dyan sa baba. Ayan yung Archer dyan. Angatar. Angatar, boy. Angatar, compress. Dali, compress. Pitik MH gar. Pitik, bababa tayo ha. In 3, 2, 1, baba. Pa-low mid, boy. Low mid, boy. Laser nga. Ano yung nakat kayo? Ano yung nakat Phoenix, nga? Phoenix, galing nga ako. Balik R, boy. Okay nang ina, wala nagsab. Angat nga mid muna. Dyan. Angat mid. Pasok mid yung mga namatay. Tangina, pinapatay na kayo. Wala man lang nagsasalita sa inyo. Pasok mid, boy. Pagbaba, sumalpak sila agad. Gar. Nagpababa na ako. Dami pa rin nakat, boy. Tara, pitik MH mid, boy. 3, 2, tara baba.
Ang tagal niyo naman kasi kumilos, pukin ang inang yan. Angat na Arboy. Arto. Ano, lakas niya matilt ka. Tulak na boy, tulak na Arto. Nakita yung kalaban, nagsipag. Gago, sakay ni JM dun, Gar. Paano di mawasak? Pukin ang ina, mag-isa lang ako tumulak. Oh my. Nakita yung kalaban ng puta, nagsibak eh. Tanginang mindset yan. Kakaurat ah. Papakarbay. Galing klase yung kalaban, takot na takot kay Pamos. Pasok Ar. Pasok Ar. Pitik na MH. Ready. Itabol na kayo ah. 1. Palag boy. Palagan nyo. Palag pa boy. Palag pagar. Tulak nyo hanggang kalahati lang. Wala mag-aarto ah. Ready. Tapalagdan na. 1. Tapalagdan boy. Agdan. Agdan. Wala na mag-aarto. Bumababa pa kasi yung iba. Pukin ang ina naman. Pasok Arbay. Meron pa sa box, hindi nyo nakikita yung F13 tumutuldok. Makakancel pa yung image nyo. Pasok Ar pa boy. Hindi mo kasi kailangan baba na agdan eh. Ha? Tara, pitik image. Wait lang. Wait lang boy. Tara low mid nga. Tara low mid boy. Low mid ito, cut nyo. Cut nyo to. Low mid lang ah. Cut nyo lang yan. Huwag kayo magpasipa dyan. Pukin ang ina. Low mid lang boy. Tangina kabilang boy. Agdan doon. Lala nyo ah. Makakat na kayo ng Phoenix oh. Atras nga laser. Atras ah. 3 to atras boy. Game, magpaiwan kayo dyan. Pukin ang ina nyo. Makakat na naman kayo. Laser boy, pitik MH. Pushing na. Gayahin sila Well. boy. Tara dito, tulak nyo ako si boy. Gaya tulak, linis gar. Gaya linis pa. Pail, angat boy. Angat na boy. Ready, nasa taas na ako. Angat pa el boy. Angat tel. Pasok ay lagad mga namatay boy. Angat agad ha. Nasa laser yung Phoenix boy. Tapal Baba. 1. Tapalagdan boy. Pasok ay lagad. Wala nang bababa dyan. Pasok ay lagad. Pasok El, may kalaban pa sa box, wala nang bababa dyan, boy. Yung tono nasa box pa, baba kayo ng baba. Pukin ang ina, dalawa pa kalaban dito. O, tangin na nyo, mga bingi ba kayo? Ano ba? Pitik MH, angat na tayo, 3 ton, angat na L3, boy. Yun lang. Gago. Contact ulit ako. Yun lang, kumiglat na eh. Angat. May frame na tayo, ako na dyan, puking ina. Tambay tayo sa loob, boy. Pasok na kayo dyan. Pabres nga party boy, pitik tayo MH. Gago yun. Tatangka oh. Pitik MH gar. Yan, pahinga muna kayo boy. Ganda-ganda na unang wave nyo eh. Ano, pagkakampante kayo, pag lagi nyo nababasag ang puta, kanya-kanyang habol kayo.
sila mag-clash dun. Wala si Liel sa top, oh. Ayun yung kalaban, boy. Bis na naglalaro pa tayo sa baba, pukin ng inang kukulit niya. Tayo tambay sa taas, boy. May kulangot pala na Oiga dito. Ay, Gio mo nga. oo, nakikita ako, Pir. Nakikita ako sila. Pahinga muna kayo, boy. Baka pagod na kayo kakahabol ng kalaban, eh. Baka di na kayo maka-skill di mamaya, eh. Nagsusubukan sila. Oh, Tong kita ano, mo ubos kung sila ng gaano Phoenix, sila oh. winawasak ng Phoenix, oh. Tangina pa ni sila sa Phoenix ang pota. Mo, 52 sa 51. Ay, 52 sa 72, no? lamang sila ng 20, kinakain lang sila ng Phoenix. Tama kung gaano sila kabobo. Tapos naubos kayo ng mga yan. Kapal-kapal nyo. Ayun, Kaya nakara, natin oh. yan dalawa sabay, eh. No, putang Ay, na. naiinip Daling-dali ni tuloy, Boss boy. Peps, oh. Naiinip ba kayo? Ano nyo, kung nakikinig kayo ng command, eh di sana naglalaro pa kayo sa baba. Uy. So, huwag nyo akong tulad sa commander ng MP boy, hindi ako bayad dito. Altry na to, ah. Ang puta, dali ata ako, boy. Compress na. Pitik MH. Pitik na MH boy, pitik ka mga dya. Bakit na yun? Wala Dali na si class. Renz. Ayun Tapa na. lang boy, kaliwat kanan, ready. Panyo ka. Ano to? Ano, patay kayo dyan sa labas. Dito na sa taas yung MP boy, ah. Ay, naubos nila. Nice one, 8 so. Pushing sila sa Phoenix High. Gigi. Saan sila boy? O, pitik MH gar. Pitik MH boy, lilinis tayo doon pag nag-class. Pitik. Okay. O tara, Trito, tara, tulak niya boy. Tulak. Gaya, tulak niya, linisin niyo, upper ha. Gaya, sipa niyo na sa baba boy. Sipa. Gaya, baba. Babagar, baba. Baba. O, angat na boy. Angat na. Angat na boy, angat pa. Resin niyo yung mga namatay dyan ha. O, pasok ulit, pasok. Pabihin nga, Jo. Ano mo, may ay nag-drop pa ng ice cream na 1 piraso, puta. Ah. Gago, nakangat na si Lel sa top, oh. Mas maraming death sa yun, gar. Okay, compress lang, boy. Compress lang sa party nyo para pag Ay, nag-MS ito gar. na. Eh, nagago, makakat pa si Tito Ems, boy. Resto niya nga sila, gar. Compress, boy. Titiyan nyo yung mga namatay. Kipitik MH, gar. Resto lang, boy, ah. 4 minutes. MH, Jo. Ready, wag kayo dyan tuloy lang sa gitna, gar, ah. Huwag kayo bumabad dyan. Ready, ano sila, oh. Ayan na, epes lang muna yan, ah. Ayan na, 1. Up. Putang ina mo, na-chop yung tornado ko. Tirabak lang, boy. Walang bababad, boy. Layo, gate. Tara, Phoenix. Ready, man. Up. Gate, sipahin nyo, boy. Sipa. Gate, tirabak lang. Reso patay tayo. Gate, tirabak lang. Wala na lalabas ng gate, boy, ha. Huwag naman na kayo lumabas, boy. Yan yung mga archer dyan sa labas. May mga sariling epis yung mga yan, eh. Ayaw nyo sila maglinis dyan, boy. Masundot kayo ng mga archer sa labas, oh. Reso patay. Huwag nyo na dagdagan yung mamamatay sa labas, boy. May mga sarili. Kukin ang inang niya. Huwag nga kayo mag-loot, boy, sa party ko. Putang Ulo. inang niya. Ba't loot kayo ng loot?
Bobo ba kayo? Bumili ka na lang, wala na yan. Ayun oh, puki ng ina, sino kaya nag-loot nun? Bait niya, sino ba yung mga nagda-drop niyang talisman na yan, bay? Nasa isip ko eh. Oh. Hindi, yung meron ka muna kay mama. Tapal, bay. Tapal lang, tapal lang, tapal lang, tapal lang. Tapal lang, tapal lang, bay. Pakitornado yung mga naunang pumasok, bay. Pwede nyo makasihin yung FS gar, ah. Ano, Pwede yan mga sa tornado. Phantom. Tang ina mo, ready one. Up. Gago, natutukan si Alta, boy. Mga Layo, layo, Phantom. layo, layo, gate, boy. Ready, rap one. Up. Phoenix gar, Phoenix, Phoenix, Phoenix. Putang ina, madali ako. Okay, tirabak lang, tirabak. Wala lalabas, ha. Tirabak lang. Tirabak lang, boy. Mga lumubog, yung lumubog, yung lumubog. Ready, tirabak lang. Wala lalabas, boy. Reso patay tayo. Reso patay, reso patay, reso patay. Huwag ka masyado doon. Ano, sino may gamit ng Alta? Si Oblo ba yun? Layo ka dyan, Sige, Gar. no, Layo ka yata sa gate, yan. layo ka sa gate. Huwag kayo lumabas, boy. Ready, ah. Nagmamadali sila, boy, yung mga boy. Ready, ready, ready. Resto nyo yung mga ano, kahit di nyo aparte, boy, ah. Pabiya. Daming patay sa labas, oh. Okay na lang yan. Ito na. Ayun na, boy. Layo na gate. Layo, layo, layo. Layo, layo, layo. Layo lang, Gar, ah. Layo, layo, boy. Layo. Masipa ka dyan, bray, ah. Sige. Ready, ano? Yan na, one. Up. Harap, boy. Harap, harap, harap. Tirabak lang. Oh, layo, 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 layo. Phoenix. Ready, one. Up. Harapan nyo, Gar. Harap pa, boy. Wala lalabas, boy. Tirabak lang. Tirabak lang, Gar. Tirabak lang. May mga lumabag na archer, boy. Meron? Wala, wala, wala. Layo, gate. Layo, boy. May archer pa sa likod yung Dayla. Ayun, oh, sa gitna, oh. Puking lang, oh. Oh, compress, Gar. Compress, compress, compress. Compress, compress, Gar. Compress, gitna ka lahat, makro, ah. Compress, tara, pitik mish, boy. Ready, lalabas na tayo. 3, 2, tara, labas, gitnang bilog, boy. Bilog, bilog, bilog lang muna. Baka may magreso dun, eh. O, Wala na tara, siya. 3, 2, 1, baba, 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 Gar. Baba, baba. Baba, bahala na kayo, boy. Nice game na. Nasa mid, boy, ah. Nagka-clash. Laglag si Liel, boy. Nice. Nice, guys. Nice G, nice G, nice G. Pumasok pa dito, Karo. Mid, oh. Pumasok. Phoenix. Pa, mid pa. 3, Ready, 1. 2, 1. Ah, Hitable na. hitable yan, gaga. Joke lang. Nakatap ba si Banjo? Oo. Hindi rin nakatap si Banjo. Gagi. Okay lang yan, bes. Top 1 ka Oo. naman, eh. Champion sa lahat ng liga. Nice, Jay. Ang ina mo, Apex. Pumasok pa ako top 10, eh. Nice to, nice to, nice. Salamat po. Thank you, Sai. Ah? Sai. Sai. Oh. Ikaw lang humawak nitong gold. Di ako nakabili. Ay na. Ano kay Renz bigay mo? Ayun. Ano? Putang ina mo. Tagwanin Aba. mo lang tayo, bes. Hindi. Hindi. Saan pa saan? Tigwanim kami ni Jojo. Dali. Gago sa CD to, baliw. Ay, CD ba yan? Mm. Hindi na kailangan baguhin yung tax kasi wala naman ata Ah. napindot. Wala. Huwag niyo masyado intindi yung tax boy ng CW, 5M lang yan. We are the champion. Sige, okay na yan. Ano, Ang lupit. Ang lupit mo ba? kay Renz din naman mapupunta, pampats din naman And mga we keep on fighting. And live na ako, guys. Gago to si Anton nanonood. Sai. Shoutout sa'yo, Anton. Ano, Shoutout sa 8 viewers and live na ako, Hindi ka guys. nakatap Banjo. Hindi, wala.